Dia dhíbh agus fáilte, a chairde, hello and welcome. Welcome to Amhrán na Seachtaine, Song of the Week. Each week on my blog, I pick a song and share the lyrics along with a translation and several different versions of the song by different artists. This is a pronunciation guide for you if you would like to learn the song and sing it in Irish. Just a quick note on pronunciation before we get started. There are Today we have Cailleach an Airgid, or also known as Sí do Mhamó í. Enjoy! An Curfá, the chorus. Sí do Mhamó í, sí do Mhamó í. Sí do Mhamó í, Cailleach an Airgid. Sí do Mhamó í ó Bhaile Inis Mhóir í, is cuirfidh sí cóistí ar bhóithre Chois Fharraige. Dá bhfeicfeá an steam dhul siar Tóin Uí Fhloinn, 's na rothaí dhul timpeall, Siar ó na Ceathrúnaí. Chaithfeadh sí'n stiúir, ní náire ar a cúl, 's ní choinneodh sí siúl le Cailleach an Airgid. Measann tú bósa, measann tú bósa, measann tú bósa, Cailleach an Airgid. Tá's a'm nach bpósa. Tá's a'm nach bpósa, mar tá sé ró-óg 'gus d'ólfadh sé an t-airgead. 'S gairid go bpósfaidh, 's gairid go pósfaidh. 'S gairid go bpósfaidh beirt ar an mbaile seo. 'S gairid go bpósfaidh, 's gairid go bpósfaidh Seán Shéamais Mhóir agus Máire Ní Chasaitheigh. A PDF with the lyrics and translation along with the melody and an MP3 of the pronunciation guide are available on my website simplyjacintha.com. Téigh go dtí simplyjacintha.com/blog and you will find some links to videos of different versions of the songs or you can do a search on YouTube, Spotify, Amazon Music, etc. Tá seinnliosta ann freisin d'amhrán na seachtaine ar YouTube. There's also a playlist of the songs of the week available on YouTube. I'll put the link in the description box below. Má bhain tú sult as, if you enjoyed this or got value. Go raibh míle maith agaibh, thank you very much. Cas amhrán.